္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့ပို့ချပေးမယ့်သင်ခန်းစာကတော့ past simple was were grammar အသုံးအနှုန်းတွေအကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ် Let's get started be ရဲ့ past simple ဟာ was နဲ့ were တို့ပဲဖြစ်တယ်အတိတ်မှာစပြီးတော့ပြီးဆုံးခဲ့တဲ့အရာတွေအကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် was နဲ့ were တို့ကိုသုံးတယ်စကားပြောတဲ့အခါသို့မဟုတ်တငယ်ချင်းတွေစီကို email နဲ့ letter တွေပို့တဲ့အခါမှာ wasn't weren't တို့ကိုသုံးတယ်ဒီပေါ်တွေက example sentences တွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင်ပါ affirmative I he she it was happy you we they were born in 2004 negative I he she it wasn't happy you we they weren't born in 2004 Question. Was I, he, she, it at home? Yes, I, he, she, it was. No, I, he, she, it wasn't. Were you, we, they at home? Yes, you, we, they were. No, you, we, they weren't. This is the end of the lesson. Thank you for watching. Bye-bye.